Amen, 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 amen. Yebo gogo. Hayi bo. Bathi uSolomon la nikhona la endaweni emampondweni la kwagqilaza umthakathi eUnity Park. Elisikisi. Eastern Cape manje kungena lesizini. Bayazi kabaninzi ke ulwaluko. Khani izenzoqina la. Usetsoma useIslandana useKing usemthatha useDuke usemampondweni useHoly Cross useBhizana useMount Eliff uyagaywa uhamba ubuye ungenalutho ufresh sithetha-ke ngabo abazoya entabeni sekunjalo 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 masosha sekunjalo masosha sekunjalo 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 ku-072 744 78 04 nawe somkhanga uyadingeka la uzothatha lento siqine intwana futhi zithi zibuye zingapha ha makhosi bathi dolphin top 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 sama hayi bye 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 bye.